A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie dauh dauh mienh muoz-doic oc. Yie Bienh Fuqv Orn aengx duqv daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv Porv Mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, weic Ziouv nyei hnamv, weic Ziouv nyei en aengx duqv daaih buangh mienh muoz orqc. Tov Ziouv ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh oc, bun dauh dauh maaih baengh orn, maaih njien-youh nyei orqc, bun mbuo daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou, yaac ceix mbuo nyei sienx fim, yaac ceix mbuo nyei nyungc-nyungc longx jienv faaux, yaac ceix fuqv mbuo maaih camv orqc. Mv gunv sienx fim nyei jauv, cong-mengh nyei jauv, qaqv lorz haaix, nyanc hopv nyei jauv, zinh nyaanh nyei jauv lorz haaix orqc, mbuo nyei liangx-ndeic gaeng-zuangx yaac fih hnangv nyei. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun mbuo nyei ndau-touv longx, bun mbuo buoz-zaux zoux nyei gong orqc, dongh mbuo zoux duqv horpc, zoux duqv zuqc. Tov Ziouv ganh ceix fuqv mbuo nyungc-nyungc bun ninh longx jienv faaux orqc, bun mbuo maaih nyungc-nyungc daaih weic zoux Ziouv nyei gong, weic fongc horc zoux Tin-Hungh nyei gong. Naaiv se gengh benx longx jiex haic nyei fuqv, longx jiex haic nyei en orqc, se dongh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, dongh mbuo duqv njoux, dongh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux Ho^se^yaa da'2 zaang 15 taux da'3 zaang da'4 yiemc. 15 yiemc Ging-Sou gorngv, Yiem wuov yie oix zorqv a'ngunc huingx bun ninh, aengx zorqv a'ko horngz benx maaih lamh hnamv nyei gaengh. Ninh ziouc dau hnangv ninh lunx nyei ziangh hoc, hnangv yiem I^yipv cuotv daaih nyei ziangh hoc. A'ko horngz faan zaqc nyei se jomc kouv nyei horngz. Naaiv bun mbuo mangc Yo^su^waa da'7 zaang nyei sic. Wuov zanc I^saa^laa^en Mienh bieqc yiem Laengz Ngaengc Waac nyei deic-bung. Ninh mbuo buangh buo jauv dorh win-wangv yiem wuov deic-bung mbu'ndongx oix zuqc mborqv hingh ndaangc. Yo^su^waa ziouc bun nqoi win-wangv benx yietc bung yietc bung nyei, liuz mborqv jienv mingh. Da'yietv, Ye^li^ko Zingh. Ye^li^ko eix leiz se baamh gen. Yiem Ye^li^ko Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv hingh jiex nqa'haav ninh mbuo mborqv Ai Zingh. Hnamv daaih hec duqv mborqv nyei weic zuqc Ai Zingh se faix nyei. Ai Zingh eix leiz se baamh mienh fai orv sin. Camv dauh mienh hnamv daaih yiem ninh mbuo sienx nyei maengc haih kaux ninh mbuo ganh nyei qaqv. Naaiv baamh mienh zoux nyei sic aah loc zoux maiv duqv weic zuqc mau haic. Yo^su^waa mborqv maiv hingh Ai Zingh, mv baac yiem naaic duqv hoqc taux longc jienv haic nyei jauv. Tin-Hungh hatc maiv bun haaix dauh zorqv Ye^li^ko maaih uix zuqc mietc nyei zingh nyei ga'naaiv. Mv baac laaix maaih dauh maiv muangx, zoux bun jun-baeng mborqv gau Ai Zingh mv baac zuqc suei mi'aqv. Yo^su^waa buoqv njiec ndau nyiemv jienv jouh Tin-Hungh. Ninh ngopv Tin-Hungh. Ziouv mbuox ninh, Jiez sin daaih, I^saa^laa^en zoux zuiz. Meih oix zuqc mbenc sung naaiv kang sic cingx daaih haih mborqv duqv hingh. Hnangv naaic ninh mbuo oix zuqc zaah mangc haaix dauh zoux dorngc. Liuz ziouc buatc benx Aa^kaan, ziouc zorqv Aa^kaan caux ninh nyei zinh zoih jaaix nyei ga'naaiv dorh mingh taux Aa^ko Horngz mietc yaac biopv jienv. Yo^su^waa cingx daaih dorh ninh mbuo mborqv duqv hingh Ai Zingh. Se gorngv meih caux yie mietc nqoi hnyouv hanc zoux nyei zuiz, yiem mbuo sienx nyei maengc ziouc haih hingh jiex. Aa^ko Horngz benx maaih lamh hnamv nyei gaengh. Ih zanc naaiv Tin-Hungh gorngv nyei waac eix leiz se, Yie oix dingc meih nyei zuiz. Dingc liuz meih nyei zuiz, houx nqaang oix maaih lamh hnamv, maaih njang-laangc, meih yaac duqv gauh longx. Ninh ziouc dau hnangv ninh lunx nyei ziangh hoc, hnangv yiem I^yipv cuotv daaih nyei ziangh hoc. Mienh muoz-doic aac, maiv gunv ih zanc I^saa^laa^en Mienh duqv nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung, mv baac naaiv deix ndau yiem fatv Se^kem, biopv Yosepv nyei dorngx, yaac benx Aa^lapc Mienh gunv nyei dorngx. Naaiv yiemc laengz nyei waac houx nqaang oix maaih sic cuotv daaih, doix jienv Tin-Hungh laengz nyei waac. Maaih hnoi Tin-Hungh oix yiem naaic deix dorngx ceix fuqv ninh mbuo. Mbuo aengx mangc 16 yiemc. Ziouv gorngv, Taux wuov hnoi meih oix heuc yie, yie nyei nqox. Yiem naaiv mingh meih maiv heuc yie zoux yie nyei Mbaa^an. Naaiv mbuo horpc zuqc hiuv taux nyei, Iqc^ki naaiv joux eix leiz se yie nyei nqox. Mbaa^an^liqv eix leiz se yie nyei ziouv fai yie nyei Mbaa^an. I^saa^laa^en Mienh njiec qaqv buoqc zaangc zien ziangh jienv nyei Tin-Hungh caux Mbaa^an zienh fih mbaengc. Ziux wuov nor zungv maiv haih hnangv naaic zaangc. Tin-Hungh yaac caux ninh mbuo gorngv, Maaih hnoi I^saa^laa^en oix heuc Tin-Hungh benx yie nyei nqox. Bun mbuo seix hnamv mangc gaax naaiv diuc jauv. Zoux nqox nyei jauv biux mengh taux hnamv, laanh caux laanh lengc jeiv nyei yiem fatv yaac jiu tong doic, benx baamh mienh caux hmuangv doic maaih hlang jiex nyei jiu tong. Yiem Saa^lo^morn nyei nzung mbuo buatc m'jangc m'sieqv hnamv doic, ziouc zoux kuh mangc jiex nyei sei, dongh siang-mbuangz gorngv, Yie benx yie hnamv nyei mienh nyei buonc, ninh yaac benx yie nyei. Mienh muoz aac, se gorngv meih dorng jaa liuz maaih jiu tong doic, benx orn-lorqc nyei hmuangv doic, meih maiv zuqc mingh caux jienv zienx norm dorngx gorngv mingh hoqc, mingh wuic gorngv hoqc taux auv nqox nyei jauv lo haaix. Weic zuqc se gorngv meih mbuo za'gengh bieqc hnyouv jaax, meih mbuo za'gengh maaih hnamv nyei jauv yiem meih mbuo i hmuangv nyei maengc naaiv gengh benx longx haic aqv. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh gorngv, i hmuangv dorng jaa liuz se gorngv maaih hnamv, se gorngv bieqc hnyouv jaax, naaiv gengh benx longx haic nyei hmuangv doic yaac duqv Tin-Hungh ceix fuqv nyei hmuangv doic. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo caux Tin-Hungh hnangv naaic nor jiu tong se longx jiex. Meih haih mingh lorz Ziouv Yesu yaac gorngv, Ziouv aac, yie hnamv meih, yie benx meih nyei. Se gorngv mbuo hnangv naaiv nor, Baulo gorngv, hnangv naaiv maiv dungx zorqv haaix dauh daaih bungx waac-maux, maanc muotc benx meih mbuo nyei, maiv gunv Baulo fai Apollo fai Bide, fai naaiv norm baamh gen, maiv gunv ziangh fai daic, ih jaax hnoi fai nqa'haav hingv, yietc zungv se meih mbuo nyei. Meih mbuo yaac zoux Giduc nyei, Giduc yaac zoux Tin-Hungh nyei. Da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang 21 taux 23 yiemc. Meih haih heuc gorngv Giduc benx meih nyei Ziouv nyei fai? Meih benx ninh nyei naamh nyouz, ninh yaac benx meih nyei Ziouv nyei fai? Se gorngv zeiz nyei nor, meih se buangh kuv sic. Maiv maaih haaix nyungc jiu tong haih beiv duqv naaiv nyungc jiu tong aqv. Maaih hnoi I^saa^laa^en Mienh oix mbuox Tin-Hungh gorngv, Meih benx yie nyei nqox. Ging-Sou gorngv, Meih maiv heuc yie zoux yie nyei Mbaa^an. Ziux mbuo buatc Mbaa^an Liqv se gorngv taux laih hlopv a'mangc haic nyei Mbaa^an miuc-fangx. Mbaa^an Liqv yaac maaih eix leiz gorngv, Yie nyei Ziouv. Bun mbuo hnamv taux Ziouv Yesu se hnangv naaiv gorngv, Heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv, wuov deix mienh maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Taux siemv zuiz wuov hnoi mienh camv nyei oix mbuox yie, Ziouv aah! Ziouv, yie mbuo dengv meih nyei mbuox douc Tin-Hungh nyei waac, yaac zunc mienv cuotv, yaac zoux jiex mbuoqc horngh nyei sic camv. Wuov zanc yie oix gorngv mbuox ninh mbuo, Yie liemh maiv hiuv duqv meih mbuo niaa. Meih mbuo zoux waaic nyei mienh gaanv biaux nqoi maah! Matv^tai da'7 zaang 21 taux 23 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jienv jiex se mbuo caux Ziouv Yesu maaih lengc jeiv nyei jiu tong, maiv zeiz qaqv gorngv ninh benx mbuo nyei Ziouv, mbuo yaac tengx ninh zoux domh gong. Mv baac oix zuqc hnangv Ziouv Yesu yiem Gaa^li^li Koiv-Dorn hlen naaic Bide nyei waac. Ziouv Yesu naaic Bide, Meih gengh hnamv yie nyei fai? Meih hnamv Ziouv nyei fai? Mienh muoz aah, meih hnamv Ziouv nyei fai? Se gorngv mbuo hnamv Ziouv, mbuo yaac oix muangx Ziouv nyei waac. Mbuo hnamv Ziouv, mbuo yaac oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux se mbuo ganh nyei maengc duqv longx yiem naaiv baamh gen. Liuz Ziouv gorngv nyei joux-joux waac Ziouv yaac za'gengh ei jienv zoux nyei. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh, mbuo hoqc hiuv Ging-Sou liuz, mv zeiz gorngv muangx haaix doz liuz aqv, gaux aqv. Mbuo corc oix zuqc ei jienv zoux liuz mbuo nyei maengc haih duqv longx yiem naaiv norm baamh gen. Mbuo aengx mangc 17 yiemc. Weic zuqc yie oix zorqv Mbaa^an zienh nyei mbuox cuotv ninh nyei nzuih, ninh ziouc maiv aengx heuc naaiv deix mbuox. Liemh Mbaa^an zienh nyei mbuox ninh mbuo zungv oix la'kuqv, yaac maiv baaix miuc-fangx aqv. 18 yiemc. Taux wuov zanc yie oix sueih ninh caux lomc-huaang nyei hieh zoih, caux ndaamv-lungh nyei norqc, caux nyorng ndau nyei ga'naaiv liepc jiez ngaengc waac. Yie yaac oix wuotv nauv yiem guoqv gu'nyuoz nyei juang-zinx caux nzuqc ndaauv, yaac bun mborqv jaax nyei jauv dangx. Yie yaac oix bun ninh baengh orn nyei bueix njiec. Naaic norm deic-bung yaac hnangv naaiv norm guoqv nyungc baav saeng-kuv hieh zoih zutc jienv mingh. Ih zanc maaih nyungc baav zungv zutc mi'aqv. Tin-Hungh zeix saeng-kuv hieh zoih daaih bun ninh mbuo yiem lungh ndiev. Ninh mbuo haih yiem naaiv lungh ndiev, hoz nqaang Tin-Hungh yaac oix caux ninh mbuo liepc ngaengc waac. Naaic deix hnoi-nyieqc se benx Giduc gunv 1000 hnyangx nyei lungh ndiev. Sienh yaac caux ba'gi yungh dorn juangc dorngx bueix duqv nyei. Yiem mbuo nyei lungh ndiev gengh maiv haih hnangv naaic, weic zuqc sienh zanc-zanc nyanc ba'gi yungh dorn. Mv baac yiem 1000 hnyangx nyei lungh ndiev ninh mbuo oix lomh nzoih taaih baengh nyei juangc dorngx bueix. Ih zanc yie gorngv naaiv deix waac, yie oix hiuv taux lungh ndiev saeng-kuv hieh zoih, yaac hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor goux longx ninh mbuo. Meih zaah mangc jiex nyei fai gorngv ziangh buonv Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh hietv hnyouv saeng-kuv, ninh goux longx ndau-beih yaac ceix fuqv, mv baac baamh mienh zoux bun lungh ndiev maiv benx yiem. Mbuo longc nyei nziaaux yaac leiz hlopv. Baamh mienh benx zuiz-mienh, kungx hnamv zoux waaic nyei sic hnangv. Muoqv zuqc haaix nyungc ziouc bun wuov nyungc maaih uix. Tin-Hungh gorngv ninh ganh oix liuc leiz naaiv norm lungh ndiev. Yie za'gengh haiz laengz zingh haic Tin-Hungh, yie maiv hnamv gorngv baamh mienh haih zoux duqv. Mbuo aengx mangc 19 taux 20 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie oix gorngv ziangh meih, bun meih yietc liuz benx yie nyei auv. Yie oix longc zoux horpc nyei jauv, baengh fim nyei, ziepc zuoqv hnamv mienh nyei hnyouv caux korv-lienh nyei hnyouv gorngv ziangh meih. Yie oix ziepc zuoqv nyei gorngv ziangh meih, meih ziouc hiuv duqv yie, Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz aac, yiem naaiv mbuo oix buatc nyungc longx haic nyei sic. Gorngv ziangh, eix leiz se gorngv taux maiv nziaaux jiex dorn nyei sieqv oix ei jienv zoux. Naaic se dorn caux sieqv gorngv waac hnamv. Se gorngv meih ih zanc dorng jaa liuz, nziex meih jangx duqv nyei gorngv meih nyei auv zoux sieqv nyei ziangh hoc ndongc haaix nyei nzueic, meih yaac hnamv ninh. Wuov zanc meih gorngv waac gaam camv. Naaiv se dongh Tin-Hungh gorngv ninh oix hnangv naaic zoux bun I^saa^laa^en Mienh. Za'gengh benx kuh mangc haic nyei fangx. Tin-Hungh gorngv, Yie duqv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux? Ninh gorngv, Yie oix gorngv ziangh meih, bun meih yietc liuz benx yie nyei auv. Yie oix longc zoux horpc nyei jauv, baengh fim nyei, ziepc zuoqv hnamv mienh nyei hnyouv caux korv-lienh nyei hnyouv gorngv ziangh meih. Yiem Mose nyei leiz-latc yaac gorngv taux korv-lienh nyei jauv. Meih oix buatc yiem leiz-latc maaih hnamv mienh nyei jauv. Hnamv mienh nyei jauv yaac maaih leiz-latc. Meih za'gengh maiv haih caeqv nqoi naaiv deix i diuc jauv. Mienh muoz aac, naaiv yaac benx norm gorn-baengx. Hnamv daaih ih zanc I^saa^laa^en Mienh nzuonx guoqv, naaiv kang sic maiv zeiz cuotv daaih doix jienv Ging-Sou douc jiex nyei waac. Gengh zien nyei, naaiv maiv zeiz Ging-Sou douc waac gorngv jiex nyei jauv. Tin-Hungh gorngv da'faanh ninh gorngv duqv I^saa^laa^en muangx yaac dorh ninh mbuo nzuonx deic-bung, naaic se zoux horpc nyei jauv. Baengh fim nyei, ziepc zuoqv hnamv mienh nyei hnyouv caux korv-lienh mienh nyei hnyouv. Ih zanc I^saa^laa^en hnangv ganh fingx mienh, dauh baav hnamv daaih ninh mbuo maiv horpc zuqc zoux ciouv fai zoux doqc. Mv baac ninh mbuo mbungh jienv ganh. Se gorngv ninh mbuo mbungh longx ziouc haih yiem duqv longx. Ninh mbuo maiv duqv ei jienv Ging-Sou douc nyei waac nzuonx mingh I^saa^laa^en Deic-Bung. Maiv gunv ninh mbuo nzuonx mingh mv baac corc maiv gaengh nzuonx mingh lorz Tin-Hungh. Se gorngv ninh mbuo mingh lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc oix ceix fuqv bun ninh mbuo. Yie oix ziepc zuoqv nyei gorngv ziangh meih. Ih zanc ninh mbuo za'gengh nyiemc Tin-Hungh. 21 yiemc, Ziouv gorngv, Taux wuov hnoi yie oix dau lungh, lungh ziouc dau ndau. Mienh muoz-doic aac, naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh gorngv taux eix leiz longx haic nyei. Taux wuov hnoi, naaiv biux mengh taux setv mueiz hnoi. Ging-Sou gorngv taux I^saa^laa^en Mienh domh zeqc naanc nyei hnoi aengx caux Giduc nzuonx daaih liepc ninh nyei guoqv yiem naaiv baamh gen. Taux wuov hnoi yie oix dau lungh, lungh ziouc dau ndau, lungh caux ndau oix horpc doic. 22 yiemc, ndau yaac oix dau mbiauh, a'ngunc diuv caux ga'lanv youh. Naaiv deix yaac oix dau I^saa^laa^en. I^saa^laa^en eix leiz se Tin-Hungh zoux bun faqv nzaanx mingh fai Tin-Hungh oix zorqv ninh mbuo zuangx jienv, mv baac hoz nqaang Tin-Hungh oix siou zunv ninh mbuo. Mbuo aengx mangc 23 yiemc. Yie oix weic yie ganh zorqv ninh zuangx jienv naaiv norm deic-bung. Yie ziouc korv-lienh Lo^lu^hamaa, yaac gorngv mbuox Lo^am^mi, Meih se yie nyei baeqc fingx. Ninh ziouc gorngv, Meih se yie nyei Tin-Hungh. Ih zanc mbuo aengx mangc taux Ho^se^yaa da'faam zaang, ho dauh gorngv taux Tin-Hungh mbuox Ho^se^yaa aengx mingh zipv Gome nzuonx daaih. Maiv gunv Ho^se^yaa buatc ninh nyei auv maiv ziepc zuoqv, mv baac ninh oix zuqc ei jienv Tin-Hungh hatc nyei waac mingh dorh Gome nzuonx daaih. Da'3 zaang da'1 yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv mbuox yie, Aengx mingh hnamv dongh maaih ganh dauh mienh hnamv wuov dauh hienx nqox nyei m'sieqv dorn. Meih oix zuqc hnamv ninh hnangv yie, Ziouv, hnamv I^saa^laa^en Mienh. Maiv gunv ninh mbuo huin mingh lorz nyiec nyei zienh yaac a'hneiv dorh a'ngunc biouv-nqaai njuov mingh ziec zienh. Aengx mingh nzunc mingh hnamv wuov dauh m'sieqv dorn eix leiz se hnamv meih nyei auv. Ninh se meih nyei m'sieqv dorn, oix zuqc hnamv ninh hnangv yie, Ziouv, hnamv I^saa^laa^en Mienh. Maiv gunv ninh mbuo huin mingh lorz nyiec nyei zienh yaac a'hneiv dorh a'ngunc biouv-nqaai njuov mingh ziec zienh. Benx ganh dauh mienh hnamv wuov dauh hienx nqox nyei m'sieqv dorn. Maiv gunv ninh nyei hnyouv maiv zaqc mv baac Ho^se^yaa yaac hnamv ninh nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, Ging-Sou gorngv, maiv gunv ninh se hienx nqox nyei m'sieqv dorn, meih oix zuqc hnamv ninh hnangv yie, Ziouv, hnamv I^saa^laa^en Mienh. Maiv gunv ninh mbuo huin mingh lorz nyiec nyei zienh yaac a'hneiv dorh a'ngunc biouv-nqaai njuov mingh ziec zienh. Kaa^naa^an Mienh baaix miuc-fangx nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac oix zuqc fongc horc a'ngunc biouv-nqaai njuov ziec ninh mbuo nyei zienh. Ih zanc I^saa^laa^en Mienh yaac zuotc jienv zoux. Tin-Hungh mbuox Ho^se^yaa, Ih zanc meih haiz hnangv haaix nor, yie oix bun meih aengx mingh zipv Gome. Ninh maiv ziepc zuoqv nyei zoux bun meih, mv baac oix zuqc hnamv yaac zipv ninh nzuonx daaih. Naaic se yie zoux bun yie nyei baeqc fingx nyei sic. I^saa^laa^en maiv ziepc zuoqv nyei zoux bun yie. Yie oix dingc ninh mbuo nyei zuiz, mv baac maaih hnoi yie oix dorh ninh mbuo nzuonx daaih lorz yie. Mbuo aengx mangc da'2 yiemc. Hnangv naaic, yie ziouc longc 15 norm zinh caux 16 tong-bienx mbiauh mbaali maaiz naaiv dauh m'sieqv dorn. M'nziex Gome maaic ganh bun pienx mienh nyei mienh. Naaic dauh mienh yiem wuov deic-bung koi maaic sin nyei biauv. Ho^se^yaa oix zuqc mingh maaiz ninh nzuonx daaih. Hnangv naaic, yie ziouc maaiz ninh nzuonx daaih. Hnamv nyei mienh muoz aac, meih hiuv nyei fai? Tin-Hungh zuoqc meih caux yie nzuonx daaih. Naaiv benx maiv nangc nzueic nyei fangx. Hnangv naaic, ih jaax hnoi cingx daaih maiv nangc maaih mienh zunh gorngv taux naaiv kang sic. Mbuo aengx mangc da'3 yiemc. Yie ziouc gorngv mbuox ninh, Meih oix zuqc zuov yie camv hnoi, maiv dungx aengx mingh hienx, yaac maiv dungx benx ganh dauh m'jangc dorn nyei auv. Yie ziouc hnangv wuov nor zuov meih. Maaih dauh m'jangc mienh mbuox yie, jiex daaih maiv nangc lauh ninh hiuv duqv ninh nyei auv maiv ziepc zuoqv zoux bun ninh. Gengh zien nor ninh cingv mienh tengx zimh mangc ninh nyei auv, mangc gaax gengh zien se hnangv haaix nor. Mbuo seix hnamv mangc gaax naaiv dauh m'jangc mienh haiz hnangv haaix nor. Ninh hnyouv mun haic dongh buatc ninh nyei auv maiv ziepc zuoqv. Yie ganh hnamv daaih maiv maaih haaix nyungc ndongc naaiv nyei waaic aqv. Tin-Hungh yaac mbuox ninh nyei baeqc fingx, Meih mbuo se hnangv haaix nor zoux, meih mbuo zoux hienx nyei sic heuc yie gorngv, Tin-Hungh. Mv baac gan nyiec nyei zienh maiv gan yie yaac maiv aengx fu-sux yie. Mienh muoz-doic aac, yiem Matv^taai da'7 zaang 22 taux 23 yiemc, Ziouv Yesu gorngv, Taux siemv zuiz wuov hnoi mienh camv nyei oix mbuox yie, Ziouv aah! Ziouv, yie mbuo dengv meih nyei mbuox douc Tin-Hungh nyei waac, yaac zunc mienv cuotv, yaac zoux jiex mbuoqc horngh nyei sic camv. Wuov zanc yie oix gorngv mbuox ninh mbuo, Yie liemh maiv hiuv duqv meih mbuo niaa. Yie oix gorngv hniev jiex nyei waac. Se gorngv haaix norm jiu-baang zunh doz mienh nqemh Tin-Hungh nyei waac, maiv laengz gorngv Giduc benx Tin-Hungh, laengz daic weic zuiz-mienh, naaic norm dorngx se maiv zeiz jiu-baang, mv baac benx yiem lingh wuonh maaic sin nyei dorngx. Maiv zeiz yie ganh hnangv naaiv gorngv, mv baac yiem naaiv Tin-Hungh ganh gorngv. Naaiv se meih haih hnamv duqv cuotv hniev jiex nyei waac. Meih yaac haih hiuv duqv weic haaix diuc yiem wuov I^saa^laa^en cingx daaih maiv maaih mienh taaih Ho^se^yaa. Ninh gorngv baeqc fingx, Meih mbuo ziangh norm guoqv se benx maaic sin nyei dorngx. Meih mbuo guangc zien ziangh jienv nyei Tin-Hungh mingh lorz miuc-fangx. Ho^se^yaa fiev taux I^saa^laa^en Mienh gorngv, mbuo mangc da'4 yiemc, Weic zuqc I^saa^laa^en nyei zeiv-fun oix zuqc yiem maiv maaih hungh, maiv maaih jiem, maiv maaih fongc horc ziec nyei jauv fai zienh nyei dongc, maiv maaih efotv yaac maiv maaih yiem biauv zaangc nyei miuc-fangx lauh nyei. Weic zuqc I^saa^laa^en nyei zeiv-fun oix zuqc yiem, maiv maaih hungh lauh nyei. Meih buatc nyei fai Tin-Hungh maiv dingc ziangx lengc jeiv nyei ziangh hoc? Naaiv maiv hnangv yietc gau, weic zuqc I^saa^laa^en nyei zeiv-fun hiuv duqv buo nzunc gorngv ninh mbuo oix zuqc leih nqoi ganh nyei deic-bung, yaac hiuv duqv buo nzunc gorngv ninh mbuo aengx duqv nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung. Nzunc-nzunc dongh Tin-Hungh bun ninh mbuo leih nqoi ganh nyei guoqv, Tin-Hungh mbuox ninh mbuo oix zuqc leih nqoi ndongc haaix lauh. Cuotv liuz nqa'haav laai wuov nzunc, yiem jiez gorn wuov zanc, Tin-Hungh mbuox Apc^laa^ham, Yie oix bun naaiv norm deic-bung meih, ninh benx meih nyei, mv baac yie oix dorh meih nyei zeiv-fun leih nqoi naaiv norm deic-bung 430 hnyangx. Ninh mbuo oix yiem I^yipv Deic-Bung. Nqa'haav jiex liuz 430 hnyangx, yie aengx oix dorh ninh mbuo nzuonx daaih. Ninh mbuo duqv nzuonx naaiv deix sic cuotv daaih doix Ging-Sou douc nyei waac. Da'nyeic nzunc Tin-Hungh mbuox Ye^le^mi, Laaix meih mbuo nyei zuiz, meih mbuo ziouc zuqc guaatv mingh yiem Mbaa^mbi^lon Deic-Bung, oix zuqc yiem wuov buangv 70 hnyangx. Aengx cuotv nzunc daaih doix Ging-Sou douc daaih gorngv nyei waac. Ih zanc Ho^se^yaa kuinx baqv bung guoqv nyei mienh, maiv zeiz gengh nzuonx jiex deic-bung. Ninh yaac gorngv, weic zuqc I^saa^laa^en nyei zeiv-fun oix zuqc yiem maiv maaih hungh lauh nyei. Mienh muoz aac, lauh nyei naaiv joux waac se ndongc haaix lauh? Ih zanc maaih mienh gorngv, ndaangc yiem Ziouv Yesu cuotv seix liuz, aengx jiex mingh 2000 hnyangx, Ziouv Yesu oix nzuonx daaih. Yie maiv hiuv ninh mbuo buatc haaix douc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. Hnangv jangx ninh mbuo maaih heuc taux tin-dorngh citv-jeiv nyei douc waac finx hlaang. Yie yaac haiz maaih mienh gorngv, naaiv gitv lungh ndiev dauh baav mienh oix buatc Giduc nzuonx daaih. Maiv nangc hiuv haaix nyungc nyei Giduc mienh, ninh mbuo haiz naaiv deix waac ziouc buatc longx nyei. Mv baac meih maiv haih buatc Ging-Sou maaih haaix norm dorngx hnangv naaic njaaux, yaac gorngv cing aengx ndongc haaix lauh Giduc oix nzuonx daaih. Ih zanc mbuo maaih ziex dauh mienh porv mengh Ging-Sou, douc waac gorngv taux hoz nqaang nyei sic. Mienh muangx liuz ziouc sin zinx. Mienh muoz-doic aac, weic haaix diuc Tin-Hungh cingx daaih gorngv lauh nyei, yaac maiv mbuox taux zien dingc ziangx nyei ziangh hoc? Weic zuqc yiem Ziouv Yesu cuotv seix liuz, jiex mingh 70 hnyangx wuov zanc, I^saa^laa^en Mienh zuqc leih nqoi deic-bung, caux ninh mbuo aengx oix nzuonx deic-bung nyei hnoi. Tin-Hungh heuc ziex fingx mienh daaih zoux ninh nyei naamh nyouz yaac liepc jiu-baang. Mienh muoz aac, yie jaa-ndaangc oix gorngv, hnamv daaih ih zanc mbuo yiem zeiv mueiz nyei lungh ndiev, maaih mienh oix naaic, maiv lauh Ziouv Yesu oix nzuonx daaih fai? Yie maiv hiuv haaix zanc, weic zuqc mbuo yiem zeiv mueiz hnoi daaih 2000 lengh hnyangx mi'aqv. Ziouv Yesu gorngv, Zeiz nyei, yie za'gengh daaih siepv aqv. Ninh gorngv nyei ziangh hoc yaac jiex daaih 2000 lengh hnyangx mi'aqv. Weic naaiv yie ziouc maiv haih gorngv njang hnoi, da'nyeic norm leiz-baaix, da'nyeic hnyangx fai naaiv douc 100 hnyangx nyei lungh ndiev. Yie maiv hiuv, mv baac yie sienx gorngv, mbuo buatc naaiv kang sic nyei hnoi-nyieqc zungv jiez gorn aqv. Taux Giduc daaih zipv jiu-baang faaux mingh yaac oix maaih ziex nyungc sic nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, yiem Ging-Sou jiu-baang se maiv maaih mbuox heuc yaac maiv duqv dingc ziangx hnoi-nyieqc. Hnangv naaic, Ho^se^yaa Sou cingx daaih maiv duqv dingc ziangx hnoi. Mbuo yaac yiem tin-dorngh nyei zien jiu-baang cingx daaih maiv maaih mbuox heuc. Yie hnamv daaih dauh baav bieqc hnyouv gorngv, jiu-baang se Baptist fai Presbyterian fai Methodist fai Independent fai Giduc Mienh. Mv baac yie oix mbuox meih, jiu-baang maiv maaih mbuox. Yiem Ging-Sou maiv duqv tengx jiu-baang cuotv mbuox. Jiu-baang naaiv joux waac, Janx-Gikc waac maaih eix leiz gorngv zuqc heuc cuotv daaih nyei mienh. Tin-Hungh heuc yietc jauv mienh cuotv daaih benx ninh nyei siang-mbuangz. Mienh muoz aac, jiu-baang maiv maaih mbuox yaac maiv maaih hnoi-nyieqc. Se gorngv yietc norm ziangh hoc ndaangc jiex Pen^te^kortv Zipv, dongh Singx Lingh njiec daaih nyei hnoi, meih buangh Bide, meih naaic ninh, Meih hiuv nyei fai maiv lauh oix maaih haaix nyungc sic? Ninh dau, Maiv hiuv gorngv oix cuotv haaix nyungc sic. Ninh maiv hiuv, weic zuqc maaih waac zunh cuotv mi'aqv gorngv oix maaih jiu-baang, mv baac maiv duqv gorngv se haaix zanc. Mbuo yaac maiv hiuv haaix norm hnoi Giduc oix daaih zipv Giduc Mienh. fai jiu-baang leih nqoi naaiv baamh gen. Hnangv naaic mbuo cingx daaih hiuv gorngv, weic zuqc I^saa^laa^en nyei zeiv-fun oix zuqc yiem maiv maaih hungh lauh nyei. Mv baac maiv mbuox lengc jeiv dingc ziangx nyei hnoi. I^saa^laa^en nyei zeiv-fun corc oix zuqc yiem jienv maiv maaih hungh nyei lungh ndiev lauh nyei. Da'faanh ih zanc naaic norm deic-bung maaih mienh mbuox meih gorngv, ninh mbuo hiuv ganh benx haaix fingx mienh. Yie gengh maiv hiuv gorngv zien nyei fai, mv baac ninh mbuo yaac hnangv naaic gorngv nyei. Maiv gunv hnangv haaix nor, ih jaax hnoi maiv maaih haaix dauh I^saa^laa^en Mienh haih gorngv duqv ninh se benx Ndaawitv nyei zeiv-fun. Yaac maaih leiz zueiz jienv Ndaawitv nyei weic. Maaih nduqc dauh haih hnangv naaic gorngv duqv hnangv se dongh ih zanc ninh zueiz jienv yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Ninh se Ziouv Yesu, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Mv baac I^saa^laa^en nqemh ninh mbuo nyei hungh. Ging-Sou gorngv maiv maaih jien. Ih zanc ninh mbuo maiv maaih haaix dauh zoux hungh. Se gorngv Ziouv Yesu maiv zeiz ninh mbuo nyei Me^si^yaa, ninh mbuo zungv maiv maaih haaix dauh, yaac maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv. Ging-Sou gorngv, maiv maaih fongc horc ziec nyei jauv fai zienc nyei dongh. Lugaa 21 zaang 24 yiemc mbuox mbuo gorngv, Janx oix caaiv jienv Ye^lu^saa^lem Zingh taux Janx nyei ziangh hoc buangv soux mouc. Hnangv naaic ziex dauh mienh cingx daaih gorngv mbuo yiem jienv Janx nyei ziangh hoc se setv mueiz aqv. Weic zuqc ih zanc I^saa^laa^en gunv jienv Ye^lu^saa^lem, ninh mbuo za'gengh duqv gunv. Naaic norm zingh zeiz nyei fai? Weic zuqc Ye^lu^saa^lem norm-norm cing-nzengc dorngx se yiem zuqc Muslim, Latv^sie jiu-baang, Janx-Gikc jiu-baang, Arminian fai Roman Catholic jiu-baang nyei dorngx. Ninh mbuo zoux singx dinc fai leiz-baaix dorngh yiem naaic deix cing-nzengc dorngx. I^saa^laa^en ziouc maiv duqv nzipc yietc norm dorngx, yaac maiv gaamv yiem naaic zoux haaix nyungc. Maaih dauh fin-saeng gorngv, maaih dauh caux yie zuoqc haic nyei Yiutai Mienh. Ninh dorh yie mingh saau nziaauc. Maaih nzunc yie caux ninh gorngv, Meih mbuo duqv Ye^lu^saa^lem daaih, weic haaix diuc maiv mietc nqoi Muslim nyei cing-nzengc dorngx, liuz ceix meih mbuo ganh nyei singx dinc? Ninh dau, Meih oix bun yie mbuo zoux haaix nyungc? Jiez gorn mborqv da'faam nzunc baamh gen nyei domh jaax fai? Naaic za'gengh benx hnangv baamh gen jiez gorn mborqv domh jaax. I^saa^laa^en maiv duqv nzipc singx dinc nyei dorngx, ih zanc yaac maiv fongc horc ziec. Naaic kungx zengc nduqc nyungc cing-nzengc ga'naaiv se nyiemv nyei zingh laatc. Maiv hnangv meih caux yie buoqc zaangc Ziouv Yesu, weic zuqc jiex daaih 2000 lengh hnyangx wuov zanc, Giduc yiem zingh ga'nyiec maengx daic liuz nangh daaih. Ih zanc ninh yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Ging-Sou gorngv, maiv maaih cing-nzengc nyei dongc. Tin-Hungh duqv zorqv haaix nyungc miuc-fangx ceix bun I^saa^laa^en Mienh. Ninh hatc ninh mbuo gorngv, maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx. Cuotv I^yipv 20 zaang da'feix yiemc. Mv baac bun ninh mbuo maaih camv nyungc hnangv efotv fai te^laa^fim. Efotv se domh sai mienh cing-nzengc zorng-zuqv nyei ga'naaiv. Te^laa^fim benx faix nyei ga'naaiv. Ninh mbuo siou nitv jienv sin. Nqa'haav longc mbouv guaax yaac baaix. Ih zanc Tin-Hungh hatc ninh mbuo guangc nqoi baaix miuc-fangx nyei jauv. Ninh mbuo maiv haih maaih haaix nyungc miuc-fangx. Ih jaax hnoi mbuo haih gorngv duqv nyungc, I^saa^laa^en nyei jauv se ninh mbuo maiv baaix miuc-fangx. Ninh mbuo maiv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo guangc miuc-fangx mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou oc. Tov Ziouv ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh mienh muoz-doic gan norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi tov Ziouv ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 5万。